دوستان و همراهان گرامی، درود خدمت همه شما. امیدوارم که حالتون بسیار عالی باشه. در ادامه کارمون بچه از کتاب American English فایل 2 ویرایش سوم یونیت 6 هستیم، پارت B. عنوان درسمون هست I'll always love you. من همیشه تو را دوست خواهم داشت. خب گرامر بچه ویل هست، ادامه گرامر ویل و کاربردهای دیگه رو این جلسه یاد خواهیم گرفت. در پارت vocabulary verb رو به اضافه واژه back و در قسمت pronunciation word stress two syllable verbs افعال دو بخشی رو با هم دیگه کار خواهیم کرد. خب بریم سراغ پارت 1 reading and listening. Part A گفته که look at the two photos of the couple. گفته به این دوتا عکس نگاه کنید. How old do you think they are in each photo? میگه به نظر شما توی هر کدوم از این عکس‌ها اینا چند سالشونه؟ و what do you think happened between the two photos? میگه بین دوتا عکس فکر میکنید چه اتفاقی افتاده؟ خب حالا دیگه این اسپیکینگی هست که خودتون بایستی انجام بدین بچه‌ها و بگین که بین این عکس و این عکس چه اتفاقی افتاده، چی شده که در نهایت با هم ازدواج کردن و خلاصه هر چیزی که به ذهنتون میرسه در مورد این دوتا پیکچر. خب بریم سراغ پارت B. گفته که read the article. گفته که این آرتیکل رو بخونید و complete it with the time expressions. با اصطلاحات زمانی که اینجا به همون داده باید این آرتیکل رو کامل کنیم. 4 تا بلانک داریم بچه، 4 blanks و بایستی با این 4 تا time expressions کامل کنیم. خب time expression همون چیه؟ A few years later, 17 years ago, for 10 years و a year after. خب I'll never forget you. من هرگز تو را فراموش نخواهم کرد. Steve Smith from Devon in the UK met Carmen Ruiz-Perez from Spain. اولیش میشه 17 years ago. When they were both in their 20s. Carmen was studying English at a language school in Torbay, where Steve lived. They fell in love and decided to get married, but a year after, a year after the engagement, Carmen moved to France to work, and the long-distance relationship first cooled and then ended. خب این پاراگراف رو ترنسلیت میکنم. میگه که fell in love بچه یعنی عاشق هم شدن. اونها عاشق هم شدن و تصمیم گرفتن که ازدواج کنن، اما 1 سال بعد از نامزدی کارمن به فرانسه رفت برای کار و این رابطه لانگ دیستنس یعنی از راه دور در ابتدا سرد شد و بعدش هم پایان یافته. Steve tried to get in touch with Carmen again. دیگه استیو تلاش کرد که دوباره get in touch یعنی در ارتباط باشه، دوباره با کارمن در ارتباط باشه. A few years later چند سال بعد but she had changed her address in Paris. اما اون آدرسش رو در پاریس تغییر داده بود. So he sent a letter to her mother's address in Spain. در نتیجه اون یک نامه به مادرش در اسپانیا فرستاد، به مادر کارمن. یعنی استیو برای مادر کارمن نامه نوشته. In the letter he asked her if she was married and if she ever thought of him or of coming back to England. میگه که توی نامه he asked her یعنی استیو از کارمن خواسته بود که یعنی پرسیده بود که آیا ازدواج کرده و if she ever thought of him و اینکه آیا بهش فکر می‌کرده، یعنی کارمن به استیو فکر می‌کرده یا نه، or of coming back to England یا بازگشت به انگلستان. He gave her his phone number and asked her to get in touch. میگه استیو
شماره تلفنش رو داده بود به اون، یعنی همه اینا تو نامه بوده دیگه بچه. and asked her و ازش خواسته بود که to get in touch، که باهاش در تماس باشه. But Carmen's mother didn't send the letter to her daughter and it fell down behind the fireplace where it stayed for 10 years. خب میگه که اما مادر کارمن نامه رو به دخترش نفرستاده و نامه افتاده پشت شومینه، جایی که 10 سال اون نامه در واقع مونده. خب در پارت C حالا داره میگه که read the article again and answer the questions. Number 1, what were Carmen and Steve doing in Torbay? خب Carmen was studying English in Torbay and Steve was living in Torbay. Number 2, why didn't they get married? Because Carmen moved to France and the long distance relationship at first cooled. First cooled and then ended. But number 3, why didn't Steve let her get to Carmen? Because Carmen's mother didn't send the letter to her daughter. بریم سراغ part D بچه ها. Listening has now listened to part of a news program about Steve and Carmen and answer the questions. خب یک در واقع برنامه خبری در مورد استیو و کارمن هست. گوش خواهیم داد بچه ها و بایستی این پرسش ها رو پاسخ بدیم. بعد از اینکه گوش دادیم من پرسش ها رو میخونم. گفته که what happened? Number 1, 10 years after Steve sent the letter. Number 2, when Carmen got the letter. Number 3, when Carmen called Steve. Number 4, when the couple met again. And number 5, last week. خب این قسمت رو من پلی میکنم. 6.9 Earlier this year, 10 years after Steve sent the letter, some construction workers were renovating the living room in Carmen's mother's house in Spain. When they were working on the fireplace, they found Steve's letter. They gave it to Carmen's sister, and she sent the letter to Carmen in Paris. Carmen was now 42, and she was still single. When I got the letter, I didn't call Steve immediately because I was so nervous. I kept picking up the phone and putting it down again. I almost didn't call him at all, but I knew that I had to make the call. Carmen finally made the call, and Steve answered the phone. He was also now 42, and he was also single. I couldn't believe it when she called. I just moved to a new house, but luckily I kept my old phone number. Steve and Carmen arranged to meet in Paris a few days later. When we met, it was like a movie. We ran across the airport and into each other's arms. Within 30 seconds of seeing each other again, we were kissing. We fell in love all over again. Last week, the couple got married, 17 years after they first met. I never got married in all those years, but now I have married the man I've always loved. Okay, این از listening. اوکی، اینم از پاسخ ها بچه ها. بریم سراغ پارت ای. گفته که why do you think Carmen's mother didn't send the letter؟ میگه به نظر شما چرا مادر کارمن اون نامه رو نفرستاد برای دخترش؟ Do you think I'll never forget you is a promise people usually keep or break؟ میگه فکر میکنید این جمله I'll never forget you، من هرگز تو را فراموش نخواهم کرد، یک قولی هست که مردم معمولا نگهش میدارن و یا میشکنن، که دیگه خب این
پاسخش بستگی به شما داره. و اما پارت گرامر بچه ها، سایر کاربردهای ویل و وانت رو با هم دیگه کار خواهیم کرد. اولین کاربردش رو توی درس قبلی کار کردیم که predictions بود، یعنی پیشبینی ها. حالا سایر کاربردهاش رو میبینید که برای اینکه بخوایم در مورد یک تصمیمی صحبت بکنیم میتونیم از will استفاده بکنیم. مثلا I won't stay for dinner یا I think I'll go home early. و یا برای offer بچه ها یا میتونیم بگیم پیشنهاد یا تعارف I'll help you with your homework یا I'll open the door for you. و همچنین برای قول دادن میتونیم از این structure استفاده بکنیم. I'll always love you داره قول میده که همیشه میگه من همیشه تو را دوست خواهم داشت. I won't tell anybody من به هیچ کس نخواهم گفت. این هم از سایر کاربردهای will و won't. این بولت پوینت ها رو هم بخونم. گفته که we use will or won't plus base form for making instant decisions برای یک ساخت تصمیم های آنی، شاید بتونیم بگیم یه معادل خوبی instant. یا offers and promises. We don't use the present tense. میگه که I'll help you with those bags بچه ها درسته، نه اینکه بگیم I help you with those bags. توی پرژن شاید ما به صورت simple present میگیم مثلا من کمکت میکنم که این کیف ها رو جابجا کنی. اما در انگلیسی ما این رو بایستی با استراکچر will در واقع به کار ببریم. استراکچر will رو به کار ببریم. اوکی. و بولت پوینت دوم میگه که in questions with I and we میگه در پرسش هایی که subject I و we هست ما میتونیم از shall استفاده بکنیم برای اینکه یه تعارفی به یکی بکنیم بچه ها. و خب بچه این کاربردش مؤدبانه تر هست، این رو میتونم بگم it is more polite. و خودش هم گفته this is not a common use یک کاربرد رایجی نیستش، ولی خب در واقع جمله رو مؤدبانه میکنیم. مثالی که زده مثلا shall we go for a walk میشه بریم یه قدمی بزنیم، یا مثلا shall we drink some coffee together به این صورت. اوکی. فکر میکنم بچه این گرامر گویا هست، ولی اگر همچنان پرسشی دارید توی قسمت کامنت ها میتونید بپرسید. اوکی. بریم سراغ اکسرسایز. در پارت A گفته که match the sentences. این جمله ها رو ما بایستی match کنیم به از نمبر 1 تا نمبر 8 رو match کنیم به A تا I. خب مثالش رو it's hot in here گفته که اینجا خیلی گرمه، خیلی هوا داغه. مچ شده به G گفته I'll open the window من پنجره رو باز خواهم کرد. Number 1 I'm thirsty میشه C I'll get you a glass of water. Number 2 I have a headache من سر درد دارم. با چی مچ میشه؟ با H بچه ها. I'll turn off the music آهنگو کم میکنم، خاموش میکنم sorry. Number 3 this exercise is hard میگه این تمرین سخته، میشه D I'll help you with it. Number 4 گفته که I'm hungry با چی مچ میشه؟ با B I'll make you a sandwich. Number 5 these bags are heavy با I match میشه بچه I'll carry one for you. Number 6 I left my wallet at home با چی match میشه؟ با A I'll lend you some money.
خب number 7 I need that photo urgently با چی مچ میشه با F I'll email it to you now. Number 8 we don't have any milk با E مچ میشه بچه I'll buy some on my way home. بریم سراغ پارت B گفته که complete the sentences with will or won't plus a verb. فعل همون چیه؟ buy, call, forget, get, have, help, pay, take, tell. have رو که استفاده کرده توی مثال گفته که what would you like? I'll have the fish. Number 1 I can't do this crossword. I'll help you. Help. Number 2 it's a secret but sorry این بیر من but دیدم B میگه که I won't tell anyone I promise. Number 3 when will I hear from you again? B در پاسخ میگه I'll call you tonight. Okay, number 4 can I borrow $50? B میگه که when will you pay me back? Number 5 it's my birthday next week. B میگه که don't worry I won't forget. Number 6 I feel sick. B در پاسخ میگه I'll take you home. Number 7 these shoes are too small. B میگه که فعل get میشه بچه I'll get a bigger pair for you ma'am. Number 8 this chocolate you bought isn't very good. B میگه yes I know. فعل buy دیگه میشه بچه yes I know I won't buy it again. Okay بریم page 48. Okay خب این از قسمت grammar بچه ها بریم در قسمت pronunciation ببینیم که قرار هست چی رو کار کنیم. word stress باز هم stress در واژه هست بچه ها two syllable verbs میگه فعل های دو بخشی. در پارت A گفته look at the two syllable verbs below گفته به این فعل های دو بخشی پایین نگاه کنید. which syllable are they stressed on کدوم بخشش میگه stressed هست put them in the correct column اونها رو در ستون درستش قرار بدید. ستون هایی که به ما داده بچه first syllable second syllable کدوم یکی از فعل ها روی بخش اولش stress داره اینجا می نویسیم کدوم یکی از فعل ها روی بخش دومش استرس داره اینجا می نویسیم. خب من این قسمت رو پلی می کنم میخوام که بشنوید. چیزه بدین. خب 6 پوینت هر دو تا رو پلی کنم فکر می کنم بهتر باشه لیسنینگ داشته باشیم. Okay. 6.11 First syllable. We'll offer him the job. I promise to come. Can I borrow your car? It'll never happen. Please practice the sentences. Second syllable. We'll decide later. I don't agree. When do you arrive? They complain about everything. It'll depend on the weather. Don't forget your keys. Let's invite her. Which do you prefer? You'll receive it in a week. Can you repair this, please? Okay. حالا 6.12 میگه ریپیت کنید اجازه بدین. خب 6.12 Decide. Offer. Promise. Agree. Arrive. Borrow. Complain.
depend, forget, happen, invite, practice, prefer, receive, repair. خب این از این. حالا من اینها رو بچه ها میذارم به صورت باز زیرنویس بگم برای اسکرین و دارید میبینید الان. First syllable, second syllable. ببخشید. اوکی. اینم از پارت pronunciation. و اما page 49 بچه این پیکچرز رو که میبینید از A تا F من توی صفحه قبل اسکیپش کردم. حالا برای یک تمرین بیشتر میخوام که شما در واقع نگهش داشتم برای این بخش که بخش pronunciation رو کار کنیم و بعد برگردیم اینجا. این جمله هایی که میبینید read the sentences and write them in speech bubbles A to F on the right. این جمله هایی که میبینید، این جمله، این اوکی، اینها رو میخوام که اولا الان یه نگاه بکنید و اگر لازم هست یه اسکرین شات بگیرید. اگرم کتاب رو دارید که هیچی. اوکی، خب بریم صفحه بعد. میخوام که این جمله ها رو بذارید داخل این بابل هایی که میبینید با توجه به این پیکچر، اون تصویری که یعنی دارید میبینید. جمله درست رو بذارید در این بابل ها. اوکی، این هم یه تمرین برای گرامر. حالا بریم سراغ قسمت vocabulary و ببینیم که قرار هست چی رو کار بکنیم. Verb plus back. Part A میگه look at the sentences. What's the difference between come and come back? خب فرقش بچه کاملا مشخصه. بذاریم بخونم. Carmen came to England. Carmen came back to England. اولی میگه که کارمن اومد به انگلستان. Carmen came back to England یعنی برگشت به انگلستان. نشون میده که قبلا انگلستان بوده، بعد ترک کرده و خب دوباره برگشته. حالا میخوایم توی پارت بی فعل های بیشتری رو با back تمرین بکنیم. Complete 1 to 6 with a phrase from the list. phrase همون چی هست بچه ها؟ call you back, go back, give it back, pay you back, send them back و take it back. این قسمت بچه ها listening داره ولی دیگه من play نمی کنم، خودم میخونم و فرضم هم این هستش که خودتون ابتدا این رو انجام میدین و بعد برمیگردین با ما، یعنی با فیلم چک میکنین. اوکی، خب بریم سراغ number 1. Are you feeling better? Yes, I think I'll go back to work tomorrow. Number 2, the shirt you bought me is too small. B میگه که don't worry, I'll take it back to the store and exchange it. I still have the receipt. Number 3, hi Jack, it's me, Karen. B میگه که I can't talk now, I'm driving. I'll call you back in 15 minutes. Number 4 میگه که that's my pen you're using. B میگه که it is, sorry, I'll give it back in a minute. Number 5 میگه که can you lend me $20? I'll برگردوندن پول. I'll pay you back next week. B میگه که okay, here you are. 6 میگه که
Where did you buy those shoes? میگه اون کفش ها رو کجا خریدی؟ میگه که I got them online but they are too big. I think I'll send them back. Okay. این هم از پارت vocabulary. بریم ببینیم که پارت دی چی میگه. گفته که ask and answer in groups, give examples or reasons. این پرسش ها رو بچه ها با دوستتون تمرین میکنید یا اگر باز تنها هستید که خب خودتون هم سوال رو میپرسید هم پاسخ رو میدین و همین دیگه. این میشه تمرین اسپیکینگتون. فقط من چند لحظه سکوت میکنم، شما پرسش ها رو یه نگاهی بندازید و اگر لازم هست اسکرین شات بگیرید ازش. اوکی، این از این. پس پرسش ها رو میخونید و قرار هستش یعنی در واقع ضبط کنید صداتون رو، به این پرسش ها پاسخ میدین و صداتون رو ضبط میکنید و بعد از اینکه ضبط کردین بچه ها به صدای خودتون گوش میدین، ببینید چه اشتباهاتی رو پیدا میکنید، نقاط قوتتون چیه، نقاط ضعفتون چیه. نقاط ضعفتون رو سعی میکنید فیکس کنید، نقاط قوتتون رو خودتون رو در واقع تشویق میکنید بابت نقاط قوتتون و خلاصه که وایستون رو انالایز میکنید طبق همون چیزهایی که بهتون گفتم. خب و این باکسر رو بذارید بخونم. گفته که وقتی که میخواین مثال بزنید میتونید بگید for example, for instance. ای بابا. و زمانی که میخواید در مورد دلیل صحبت کنید میگین I usually فلان کار رو انجام میدم because، یا مثلا it depends when، هرچی I usually. به این صورت میتونید توی پاسخاتون از این اکسپرشن ها در واقع استفاده بکنید. این هم از این بچه ها. درس امروزمون هم تمام شد. تا جلسه بعد همتون رو به خدای بزرگ میسپارم بچه ها. Have a great time و see you soon.